Et si je te faisais un petit slam pour te déclarer ma flamme, qui soit haut de gamme, qui soit pas de la petite cam. Je t'en ai fait un sur mesure, tu vas aimer, j'en suis sûr. J'ai même l'intention de te faire rire, et son coup fait rire. Tu sais ce que c'est le slam? C'est du rap sans lasique, ou alors juste une larme, et un peu moins basique. J'en ai déjà fait un à Chloé, la voyant un jour clouée dans un cloaque la Chloé. Un également à Salomé, un jour elle slalomait en haut d'un sommet dans un impair illimé. Je sais, c'est de la rime à 2 balles, ça vaut que dalle, mais c'est l'échauffement avant que ça commence vraiment. Bon allez, je me lance, faut que ça balance, alors tiens-toi prête, aujourd'hui c'est toi la vedette. Ce matin, en sortant des gogues, après avoir bu un grog, j'ai vu ton visage comme dans un mirage. T'étais belle, toute de blanc vêtue, chemisier en dentelle, assortie d'un petit fichu. Ensemble sobre et élégant qui t'allait comme un gant, une vraie petite princesse à la limite de la déesse. Tous mes sens étaient clairs sans que rien n'interfère, à part les quelques relents des chiottes où j'ai déposé le bilan. J'ai de la chance de t'avoir comme meuf, et je dis ça sans aucun bluff. T'es ma raison de vivre, de toi tous les jours je m'enivre. J'ai le cul bordé de nouilles et la queue bordée de couilles, en un mot j'ai du bol. Je sens même enfler mes guiboles. Certains diront que t'es moche, mais pour moi ce sont des bofs. Je te trouve pleine de grâce, malgré tes kilos de graisse. C'est pas très sympa et plutôt immoral de se moquer de ton poids et de ta surcharge pondérale. Je me souviens de ce jour en voyage dans le Mercantour, où on s'était arrêté dans une petite maison abandonnée. Endroit enchanteur et idyllique pour un casse-croûte romantique. Il y avait tout ce que t'aimes, ambiance champêtre et tendance bohème. Un feu qui crépite dans une cheminée décrépite, et toi qui décrètes qu'il faut pas que je pète, que ça sent l'eau croupie. Merci pour la remarque, mais je te signale que celui qui a le plus souffert, c'est mon isotonnerre, qui a hérité d'une belle marque. Au moment de sortir le casse-dalle pour niquer notre fringale, il manquait de la bouffe, ce qui m'apparaissait louche. Tu m'as dit c'est le rat, ce scélérat qui a mangé le riz et le morceau de céleri. L'endroit était certes paisible, mais il y avait quand même quelques nuisibles, habitués des lieux, dès que ça sent un petit peu le vieux. Là-dessus, je me suis endormi pendant 1h30 après 3 ou 4 demi et une bouteille de whisky. J'ai rêvé que je faisais la bise à Isabelle à Ibiza, c'est bizarre. Vaut mieux ça que rêver de tomber d'une falaise sur les côtes anglaises. Après un malaise, là c'est la baisse. Ou se retrouver aux Philippines où pour 2 € tu pines, où les vieux salauds sont légion à la vue des petits fions. Ce sont de vraies ordures dont les méfaits perdurent et mettent de l'eau dans leur vin. Je crois bien que ce soit vain. Je suis obligé de le dire, je peux pas me l'interdire. Ça me sort tout droit des tripes, comme une diarrhée après une bonne grippe. Sur le chemin de retour après notre petit séjour, avenue Maréchal de Lattre de Tassigny, t'as pris un coup de latte, t'as saigné. Un mec avec ses copains qui passait dans le coin t'a touché les seins, tu lui as mis un pain. Il s'est ensuite cassé après t'avoir tabassé, laissant par terre assis sur le derrière. Tu m'as crié nickelé, ses pieds nickelés, à cerveau de Mickey, à tête de biquet. On m'a dit soi-disant que le mec se disant qu'il était séduisant est devenu médisant et un petit peu méprisant. Fort de ce constat, au tort de ce soir ça, les flics l'ont embarqué et au fer rouge l'ont marqué. Il croupit maintenant en tôle où il a trouvé son meilleur rôle, celui de léchage de cul des plus dangereux détenus. Faut pas être émotif pour baisser son calcif devant un enfant de la balle, qu'en a après ton trou de balle. Voilà, c'est la fin de l'histoire, entièrement dédiée à ta gloire. Faut que je parte au WC, je sens le 2e métro qui va passer.